Tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk wajéb talindungi peurasaan nyoe. Meunyoe hana, Indonesia, Aceh khususnya, hana keuteuneulheueh udeb nyoe. Lumpoe mandum. Nyang ka jeuet uroe nyoe kan, idroe keumeunyoe na ureuëng peugah program nyoe, program jih, kuteuôt han. Tapi meulikot kupeugah, kajak kah ju keudeh. Hai kudeungoe keh haba bangai nyan. Pakon? Ka seb teungku filem, até ipeugah filem Rambo, até iputa ka Upin-Ipin, hai tanonton lé. Putra lom, nyoe judul peue lom? Judul apa lagi yang akan diangkat untuk membodohi masyarakat? Tanyoe ureuëng Aceh, bék lé bangai, bék lé ngeut, bék lé teungik-ngik, bék lé pasoe lé token lé gob. Nyoe kon. Ha, ka tateupeue nyang token adak han lôt lôb pih. Han lôt badan asai ka lôt ulée mantong. Warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa i'timad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, tsumma ilaina turja'un. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu 'ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Wa la yu'akhirallahu nafsan iza jaa ajaluha, wallahu khabirum bima ta'malun. Wa qala ta'ala, yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Wa qala ta'ala, kalla bal la tukrimunal yatim wa la tuhidduna 'ala ta'amil miskin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafilul yatim wa li ghairihi hakaza fil jannah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kafalal yatima wa li ghairihi wa sa'a li armalatin kal mujahidin fi sabilillah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala Alhamdulillah, dengan rahmat, karunia, maghfirah, maunah, kudrah dan iradah Allah nyang mantong neupeubeurlaku lé Allah Taala bak geutanyoe hamba. Artinya Allah Taala mantong neuizinkan kepada geutanyoe banmandum, khususnya nyang na disinoe dan umumnya kepada siapa pun umat Islam, inong dan agam nyang mantong na dalam dunia nyoe, baik nyang sedang mengikuti acara nyoe ataupun nyang hana, dengan secara langsung ataupun dengan secara online. Semoga geutanyoe bisa mengambil hikmah daripada amanah titipan Allah nyang ka lheueh neukeubah bak geutanyoe selaku hamba. "Wa in syakartum la azizallakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat Allah, rahmat Allah akan selalu saja mengalir kepada hamba-hamba yang taat, yang setia dengan Allah, yang setia dengan Rasulillah. Artinya, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Kita tidak menjadikan diri dan keluarga sebagai orang-orang yang mengkhianati di atas apa yang telah diamanahkan oleh Allah. Karena hareuem huköm geutanyoe ureuëng beriman, desya rayeuk, meunyoe hana tataubat, hana geuteurimong taubat tanyoe lé Allah, hana neupeumeu'ah keusalahan geutanyoe lé Allah, na'uzubillah, akan abadi di dalam api neraka. Karena Allah Ta'ala melarang keras kepada siapa-siapa yang telah diberikan amanah oleh Allah. Artinya, Allah Ta'ala telah menitipkan beberapa pesan. Allah telah memberikan kepada geutanyoe dengan bermacam-macam titipan. Allah neularang, "La takhunu 'alallah." Jangan engkau mengkhianati Allah. "Wa 'ala Rasulillah." Jangan engkau mengkhianati Rasulnya Allah. "Wa 'ala amanatikum wa antum ta'lamun." Dan jangan pura-pura engkau tak tahu, artinya engkau tak mau ambil peduli di atas apa yang telah engkau kerjakan, seolah-olah engkau tidak takut lagi dengan halal dan haram. Engkau tidak mau peduli dengan aturan yang telah ditetapkan oleh Allah. Padahal sesungguhnya kita ini orang yang beriman. Oleh karena nyan, kepada mak dan ayah, hadirin muslimin muslimat yang dirahmati Allah, di mana pun geutanyoe berada, maka coba pahami di atas apa yang telah dikhabari oleh Allah dalam Al-Quran. "Wa in syakartum la azizallakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Sesungguhnya nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada geutanyoe, nikmat nyang ka lheueh neujok, yaitu iman dan Islam. Allah Ta'ala menganugerahkan kepada kita nikmat terbaik, yaitu menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah nikmat terindah yang Allah Ta'ala berikan kepada manusia akhir zaman. Dalam artian, Allah Ta'ala neupeumulia umat Nabi Muhammad, neupeumulia geutanyoe deungon masa nyang sedikit, nikmat nyang luar biasa. Dosa yang geutanyoe lakukan terlalu banyak judul dibandingkan dengan dosa-dosa yang dilakukan oleh orang-orang pada tempo dulu. Hana, Teungku, dalam masa jameun istilah dosa jariah, artinya dosa yang mengalir, dosa yang terus-menerus berjalan sampai kepada alam barzah. Bahkan ahli keluarga yang sedarah dengannya akan mendapatkan bahagian daripada azab Allah, kecuali masa fitnah uroe nyoe keuh yang banyak terjadi kejanggalan-kejanggalan dan seolah-olah manusia tidak mau ambil peduli dengan kesalahan, kejahatan yang telah dia lakukan. Na'udzubillah min dzalik, ramé ureuëng uroe nyoe bangga dengan kejahatan. Ramé ureuëng uroe nyoe bangga geuhnyan deungon geupeubuet desya. Deungon alasan sosial, deungon alasan suka-suka gui, nyan hak lôn, bék ka urusan nikah, nyan keuhidupan lôn, bék kajak atô lé awak kah. Itu bahasa yang lumrah dikeluarkan oleh orang-orang yang sudah sangat berani berbuat salah. Wahai hamba Allah, nyang peureulée tatanyong lé geutanyoe pribadi, sampai kapan kita akan begini? Sampai kapan kita merasakan kehidupan yang hancur lagée nyoe? Adakah kita telah siap untuk menerima balasan Allah yang sebenarnya? Peue teuma balasan Allah? "Inna azabi lasyadid." Kalau seandainya engkau bersikeras melawan apa yang telah ditetapkan oleh Allah, "Wala in kafartum," ka ingkar di ateueh peue teuma nyang ka lheueh lôn peuna neupeugah lé Allah. Gata manusia taingkar, talawan, tapeukreueh ulée. Artinya lé geutanyoe hana tapeureumeun sapeue, tapeuulok-ulok makna, "Wala in kafartum." Taingkar di ateueh peue teuma nyang ka neujok lé Allah. Maka, "Inna azabi lasyadid," nikmat Allah akan berubah menjadi azab yang paling sempurna. Hana, Teungku. Hana ureuëng lam donya nyoe nyang sebenarnya ingin tinggal dalam neraka. Tetapi kenapa mereka banyak berbuat dosa? Karena pelampiasan kecewa. Karena kecewa dengan kehidupan. Bahkan sampai kecewa karena berharap pada insan dan makhluk yang lain. Geutanyoe han tatem pasrah kepada Allah. Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, tanda-tanda ureuëng beriman, ureuëng nyan akan menyerahkan segala kehidupan, segala keputusan yang Allah Ta'ala berikan kepada hamba nyan, gobnyan pasrah kepada Allah. Peue neukheun lé Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin." Meunyoe gata beutôi manusia nyang beriman, maka bertawakallah gata kepada Lôn, neupeugah lé Allah. Serahkan urusan gata bak Lôn. Keupeue gata taserahkan urusan gata bak musoh Lôn? Artinya, di saat geutanyoe terjepit dalam kehidupan, di saat ada cobaan yang Allah Ta'ala berikan kepada geutanyoe, keupeue taselesaikan masalah geutanyoe deungon Allah? Masalah tanyoe deungon Allah, kenapa kita menyelesaikan dengan musuh Allah? Hana selesai deungon. Artinya, di saat geutanyoe hana trok hot, tabeudôh geutanyoe bak hana trok hot donya, taböh akhirat, taseutôt langkah yang dinampakkan, yang diarahkan oleh nafsu dan syaitan. Ini kesalahan besar. Pakon terjadi kesalahan? Karena Nabi ka lheueh neupeuingat geutanyoe han tatem deungoe. Peue Nabi peugah? "Al-jahlu ra'sul khabisah." Dasar kejahatan, dasar dosa-dosa yang dilakukan oleh manusia, karena manusia itu tak paham, karena mereka itu tak dengar, karena mereka itu tak mengerti dengan apa yang dinamakan dengan agama. Islam adalah solusi bagi orang-orang yang mengerti dengan arti kehidupan. Islam tidak akan pernah bisa berjalan bagi manusia-manusia yang enggan menerima keputusan Tuhan. Islam akan menjadi bumerang bagi manusia-manusia yang setiap hari, setiap saat melawan Tuhan, melawan keputusan Rabbnya, melawan keputusan Rasulnya, melawan keputusan agama. Itu sama persis kita mencampakkan diri dalam kebinasaan. Semoga pengkhianatan nyang ka lheueh tanyoe lakukan bak masa-masa awai, malam nyoe syedara meutuwah, lôn nyang mampu lôn katakan bak ureuëng droeneuh, nyang mampu lôn peugah bak pribadi lôn, "Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah." Aku bernasihat kepada diriku sendiri. Aku membicarakan ini bagi ureuëng-ureuëng droen banmandum. Wahai diri lôn, wahai hamba Allah, takutilah kepada Allah dengan sebenar-benar takut. Artinya, jalani aturan Allah, jangan pernah mencari-cari alasan. Kenapa? Nanti pada hari kiamat, Allah hana geuteurimong alasan geutanyoe. Cuman, geutanyoe takira droe teuh han meuninggai lé. Cuman, tapike lé geutanyoe kiamat nyoe han trok lé. Cuman, lé geutanyoe takira-kira keudroe teuh ngon peurasaan droe teuh nyang bahwa syaitan akan memberi kesempatan kepada geutanyoe untuk bertobat daripada kesalahan. Hana mungkin. Hana mungkin, mustahil iblis berdamai dengan cucu-cucunya Adam. Hana tanya. Maka, rapatkan barisan. Nyoe uroe nyoe geutanyoe ka trok masa. Ngon fenomena nyang ka lheueh geutanyoe kalon seumasa-masa lawét nyoe. Sudah banyak hadir dalam penglihatan geutanyoe. Ka le that hal nyang geutanyoe deungoe seulama nyoe. Nyang Allah Taala haramkan, ada manusia yang ingin melegalkan nyang ka lheueh geularang lé Allah. Dengan alasan mereka punya kekuatan, dengan alasan mereka punya kekuasaan, dengan alasan mereka telah bisa membeli apa yang mereka inginkan, akhirnya dia ingin merubah keputusan Allah. Beujeuli geutanyoe deungon masalah nyoe. Uroe nyoe udeb tanyoe dalam zaman fitnah nyang besar, dang-dang trok fitnah dajeue nyang sebenarnya. Fitnah yang sebenarnya adalah datangnya Dajjal yang akan menghancurkan iman manusia nyang na inoe dalam dunia. Sebelum Dajjal hadir, maka Allah Taala neuhadirkan cobaan-cobaan bagi ureuëng-ureuëng nyang beriman. Kalau kita sanggup mempertahankan, ngon peue tapeutheun Teungku? Tapeutheun iman, tapeutheun Islam ngon ileumé agama. Bagi siapa saja yang setia dengan iman, bagi siapa saja yang mau menjalani aturan Allah, yakni Islam, maka orang itu akan Allah Taala selamatkan di saat hari kehancuran yang sangat neutakuti oleh para nabi-nabi, yang sangat-sangat neutakuti oleh orang-orang yang mengerti dengan masalah yang sebenarnya. Semoga buet geutanyoe malam nyoe, ék beuet geutanyoe bak malam nyoe. Tausiah, tabligh, ataupun apapun judulnya lah, terserah bak geutanyoe bak taboh nan. Nyang keudua, acara santunan geutanyoe sik bacut na tajok breueh. Meudua lhée aré keupada aneuëk-aneuëk nyang geutitip lé Allah keupada makhluk-makhluk pilihan Allah. Aneuëk yatim fakir miskin adalah titipan Allah bagi geutanyoe nyang kon yatim, bagi geutanyoe nyang kon mutui, bagi geutanyoe nyang kon fakir miskin. Mereka titipan Allah, amanah Allah, amanah Rasulillah. Siapa yang peduli dengan mereka, maka Allah akan sangat peduli dengan hamba yang mau peduli kepada orang-orang yang diperintahkan memberi perhatian kepedulian oleh Allah. Semoga nyang tanyoe peubuet nyoe neusaksikan oleh Rasulillah, neusaksikan oleh para malaikat. Jeritan hati geutanyoe neudeungoe oleh Allah nibak malam nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Maulana. Ya Allah, izinkan kami, ya Allah, untuk bertobat. Ya Allah, berikan kesempatan kepada kami untuk kami merubah segala sesuatu yang telah kami lakukan yang Engkau tidak senang kepada kami, ya Allah. Dengan barakah salawat yang kami baca barusan, dengan barakah yatim piatu fakir miskin yang Engkau titipkan dalam kehidupan kami, ya Allah, ampuni dosa-dosa kami, ampuni dosa orang tua kami, ya Rasul. Lihatlah, wahai Rasulillah, kami ini bukan pengkhianat. Kami ini bukan orang-orang yang membelakangi amanahmu, ya Allah. Yang membelakangi amanahmu, ya Rasulillah. Kalau seandainya nyang ka kau likot, ya Allah, nyang ka kau likot, ya Rasulullah, kamoe hana kamoe lakukan, bak malam nyoe kamoe mulai. Ya Allah, neutueng kamoe sebagai hamba. Ya Rasulillah, terimalah kami sebagai umat yang Engkau anggap setia dengan dirimu, wahai Rasulillah. Semoga harapan geutanyoe neuteurimong lé Allah. Harapan geutanyoe, doa geutanyoe neucatat oleh para malaikat. Nyang ulôn tuan muliakan, banmandum gurée-gurée ulôn tuan nyang na di sinoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang berhadir u teumpat nyang mulia nyoe. Nyang geutanyoe hormati keupada mandum teungku keuchik nyang na dalam keumukiman geutanyoe, khususnya keuchik Gampông Abeuk Geulanteuk, dan selanjutnya kepada mandum para perangkat desa, para pemuda-pemuda nyang na dalam gampông geutanyoe, khususnya gampông nyoe, dan kepada mandum hadirin muslimin dan muslimat nyang ka berhadir nibak malam nyoe. Dan terima geunaséh nyang tak terhingga kepada segenap para muspika-muspika plus Kecamatan Madat nyang ka berhadir nibak malam nyoe ataupun nyang mewakili untuk menyaksikan acara keagamaan nyang na bak geutanyoe di sinoe. Selanjutnya, nyang istimewa kepada mandum adik-adik kamoe, aneuk-aneuk kamoe, para yatim piatu, para kaum fakir miskin nyang telah ridha hadir, kepada mak-mak aneuk yatim, keluarga aneuk-aneuk yatim, dan mandum kaum fakir miskin nyang ka neupeuizin aneuëk-aneuëk droeneuh untuk geumeureumpok siat ngon kamoe. Kehadiran mereka adalah rahmat yang tak terhingga bagi kita. Senyuman mereka adalah keampunan dosa bagi geutanyoe hamba yang penuh dengan dosa. Tetapi kalau seandainya terjadi kebalikan, air mata daripada anak yatim, air mata daripada kaum fakir miskin, kalau seandainya sempat berjatuhan di atas permukaan bumi, maka ingat, Allah beserta malaikat akan melaknat ureuëng-ureuëng yang membiarkan udeb aneuëk yatim dan fakir miskin dalam keadaan hampa. Aneuëk yatim, aneuëk ureuëng gasien, mereka punya perasaan, tetapi mereka sayang, sayang bagi mereka tidak bisa mengungkapkan penderitaan nyang na bak awaknyan. Meunyoe tanyoe hana pernah tarasakan jeuet keu aneuëk yatim, meunyoe geutanyoe hana tarasakan jeuet keu ureuëng gasien nyang udeb, kadang-kadang meu-ulée eungkot masin hana i rumoh, hana tateungoh bayangkan dubna kesedihan, kepedihan yang mereka rasakan. Tapi bagi pribadi lôn jumpo, bagi pribadi lôn mak, bagi pribadi lôn bang, adak pih tapeugah meunoe tapeugah meudeh, saya sangat paham. Ala kadar lôn muphom, leubeh-leubeh ngon keuadaan-keuadaan lawét nyoe nyang lôn kalon di mana-mana dan khususnya nyang lôn kalon di dayah lôn sendiri, para yatim, aneuëk yatim, aneuëk mutui, aneuëk fakir miskin yang beutôi-beutôi mereka hidup yang tidak pernah ada warna kehidupan. Di saat mereka hadir, hanya tatapan mata kosong yang mereka bawa, semacam ada tiada lagi harapan di dalam jiwa mereka. Nyoe Teungku, tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk wajéb talindungi peurasaan nyoe. Meunyoe hana, Indonesia, Aceh khususnya, hana keuteuneuh udeb nyoe. Lumpoe mandum. Nyang ka jeuet uroe nyoe kan, idroe keumeunyoe na ureuëng peugah program nyoe program jih, kuteuôt han, tapi meulikot kupeugah, kajak kah ju kudeh. Hai kudeungoe keh haba bangai nyan. Pakon? Kaseb Teungku filem, até ipeugah filem Rambo, até iputa ka Upin-Ipin, hai tanonton lé. Putra lom, nyoe judul peue lom? Judul apa lagi yang akan diangkat untuk membodohi masyarakat? Tanyoe ureuëng Aceh, bék lé bangai, bék lé ngeut, bék lé teungiek-ngiek, bék lé pasoe lé token lé gob. Nyoe kon. Ha, ka tateupeue nyang token adak han lôt lôb cit. Han lôt badan asai ka lôt ulée mantong jeuet cit. Ha, nyoe ku ukeue, pajan ukeue, dang-dang maté. Ha, sabab nyang hana maté nyan sabe na ikeue tabeuet até. Ha, nyoe awak nyoe soe teumiki that. Nyoe awak nyoe. Nyoe awak nyoe, nyoe generasi-generasi nyoe, nyoe soe pike. Nyoe uroe nyoe awak nyan ka nyoe aneuk yatim nyoe boh. Hana soe ngieng meusiblah mata meunyoe dalam bahasa. Nyan aneuk yatim nyan. Jih uroe nyoe yatim. Sudah tidak punya lagi harapan dalam kehidupan. Watée ikalon aneuk gob, iji uroe-uroe malam ka imeulumpoe. Watée ikalon aneuk-aneuk nyang mantong na ayah, walaupun hana iteupeue jih aneuk ureuëng gasien, teutapi jih nyang diharab lé aneuk yatim nyan yah hai. Nyang ka jeuet aneuk yatim watée tapeugah haba kadang batat, kadang hana ideungoe, kadang-kadang meuipeureumeun tan teutanyoe peugah haba. Kon batat i Teungku, iji teungoh dibayang, teuma hana jawaban, teungoh iteumanyong deungon peurasaan. Ayah jih ho ka, mak jih pajan geuwoe, na ureuëng peugah, mak ngon ayah geujak beuet, pajan ayah jih geuwoe lom u rumoh. Nyan nyang na dalam pikeran, sehingga dia tidak paham dengan nyang geutanyoe peugah bak jih. Nyan yatim, meunan cit ureuëng gasien, kosong pikeran, aneuk mutui kosong pikeran. Makanya, uroe nyoe nyang tangieng lé geutanyoe aneuk yatim, bék tapike awaknyan hana harapan ukeue. Uroe nyoe jih aneuk yatim, 30 tahun yang akan datang, aneuk yatim nyoe rayeuk meunyoe geupeuidin lé Allah, dialah yang akan berkuasa dalam dunia nyoe. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Han gadôh-gadôh jih ata nyan. Selama donya gohlom kiamat, dunia ini tidak akan pernah kosong daripada manusia makhluk Allah. Baik buruknya perjalanan udeb dalam dunia, nyan tergantung pemainnya siapa. Meunyoe aneuëk yatim, generasi-generasi uroe nyoe hana tadidik, hana tabina lé geutanyoe, jangan salahkan mereka. Di saat mereka nanti menjadi orang dewasa, dia akan berbuat semena-mena. 30 thon ukeue, nyan awak duek yup tenda nunggu, jeuet keu keuchik. Keuchik gampông nyoe, nyan awak duek-duek yup tenda nyan, keuchik lawét nyoe ka meuninggai keuh. Panyang that umu keuchik kan dua lhée malam treuk, meunyoe na. Hai nyoe kan keumeunua meuninggai bék yo ni droen keuchik. Artinya hai that nyoe ban lôn trok lôn keunoe, trok lôn keunoe, neupeugah lé ureuëng nyoe teungoh duek-duek bunoe di pajoh khanduri. Abiya, kamoe that treuk meulangkah u meuseujid. Pakon? Na musibah Abiya i gampông. Musibah peue? Na salah sidroe hamba Allah, masyarakat kamoe malam nyoe neuwoe, keujadian bunoe i rumoh sakét neupeugah. Neuseumiyueb malam nyoe. Lôn tanyong, inong agam? Ureuëng inong, ureuëng tuha, ureuëng muda, siteungoh baya. Berarti na umu daerah 35 thon lah. Keumatian nyoe datang seucara tiba-tiba, tanyoe hana tathèe. Ma meunyoe geutanyoe ka abéh meuninggai, nyoe awak nyoe teungoh bak adat nyang rayeuk. Jih keuchik, jih teungku imum, jih tuha peuet, jih tuha lapan. Meunyoe hana tapeutimang awak nyoe uroe nyoe, pineuk mé gampông nyoe keuh. Tukang peugét kaco lam gampông até tangieng lawét nyoe aneuëk yatim jameun nyang hana soe peureumeun. Hai até rapat i meulasah kan karu sabe ka. Hana malam ya hana karu, bahkan na ureuëng nyang sehat-sehat pikeran hai geujak bak rapat. Bana pengumuman nyoe malam nyoe neulangkah u meulasah na rapat gampông, rapat umum. Ureuëng carông-carông geukheun, lôn hana kujak. Pakon? Hai kudeungoe ureuëng teumeunak i meulasah. Hai tadeungoe ureuëng meudawa i meulasah. Nyang tukang peusalah ureuëng nyoe, peusalah ureuëng jih, sapeue han beutôi bak gobnyan. Soe ilée ureuëng nyang peugah gob hana beutôi nyan? Aneuëk yatim jameun nyang soe uroe. Na eu dan kon. Cit nyoe. Nyai gobnyan geujak tok gak peusalah gob. Nyan keuh awak nyoe keuh meunan sing. Maka nyang peureulée geutanyoe peugah malam nyoe, tanyoe kon tapeusalah ureuëng nyan. Bék lé taulang keusalahan nyoe nyang taneuk peugah. Dan udeb lam donya nyoe beutôi ngon salah sabe beujalan. Intinya, didik awak nyoe, didik generasi geutanyoe, supaya mereka menjadi orang yang mengerti dengan perintah Allah yang sebenarnya. Nyan sagai nyang taneuk peugah bak ureuëng droeneuh Teungku. Teukeudi meunyoe memang na panyang umu geutanyoe mandum geubri lé Allah, nyoe lam gampông, nyoe uroe raya jih karab, neupeursiapkan binatang-binatang terbaik droeneuh, siapkan harta-harta terbaik untuk geutanyoe beurkurban. Nyang hana lumpah jak u haji, maka lé geutanyoe tapeubuet ibadat inoe gampông. Meunyoe ureuëng ideh di Arab geusie dam ataupun geusie keureubeuen, tanyoe gampông Teungku tasie keureubeuen. Hana sie, hana péng tasie sidroe teuh. Tameuripée-ripée péng. Tujoh teuh. Tabloe saboh leumo. Padum sapo tapeusapat péng. Paléng-paléng simanyam méuh sapo tapeusapat. Ka meureumpok leumo saboh. Seb keu tujoh droe ureuëng. Keu soe leumo mameugat leumo keureubeuen nyan? Nyang peurtama tadahulukan keupada kaum fakir miskin. Óh lheueh nyan tajok keupada orang-orang nyang neuarahkan dalam agama untuk jok sie keureubeuen nyan. Meunyoe teukeudi hana tabri bagi, Nabi sangat-sangat marah keupada orang yang mengakui dirinya sebagai umat Rasulillah. Tanyoe gadoh peugah-peugah hana péng, padahai tieb buleuen na tatôb honda kredit. Untuk takredit honda na péng, untuk tabayeue péng rentenir na péng, tapi meunyoe untuk keureubeuen sabe-sabe hana péng. Peue teuma ka geutanyoe nyoe? Pakon gura that ka taseumiki lé geutanyoe? Pakon tapeugah lagée nyan? Meunoe Teungku alasan tapeugah meunan. Meunyoe lam gampông hana sie keureubeuen, aneuëk yatim bak uroe mameugang meuleumpah brat weueh hai. Mak aneuëk yatim, ureuëng gasien, rata-rata uroe mameugang haji hana geujak teubloe, hana geujak bloe sie. Pakon han geubloe sie? Hana péng geuh. Pakon neupeugah meunan Nabi, ya? Mak lôn peureunah geumudeb dalam keuadaan geupeutimang aneuëk yatim, yaitu awak lôn. Lôn kalon ilôn mak lôn, meunyoe sie mak meugang, haji nyan hana gak bloe aju. Até tatanyong hana nak bloe keu sie gob mak uroe nyoe gob ka abéh jak bloe. Neujaweueb lé mak lôn, "Neuk, nyan sie meukat i keudè lawét uroe nyoe hana le. Bék ôk sagai meukat, keu ureuëng geukhanduri treuk malam. Seudangkan keu geutanyoe neuk, singoh beungoh na geusie keureubeuen, geubagi keu geutanyoe. Deungoelah geutanyoe nyang manyak-manyak bak watée nyan." Teutapi neuci bayangkan, meunyoe keureubeuen hana lam gampông, putôh asa ureuëng inong janda, gadôh harapan ureuëng gasien nyang hana biaya. Bagaimana penderitaan yang dirasakan lé awak nyoe? Dosa terbesar, salah satu dosa besar, mendengar musik, artinya bermain musik secara langsung. Nyan ureuëng deungoe musik secara langsung. Meunyoe tadeungoe bak HP ataupun tadeungoe bak tip ini itu dum, meunyoe andai kata meupeungaroh, nyan baru iteubiet huköm. Teutapi meunyoe meu'en langsong nyan hareuem, deungoe seucara langsong nyan hareuem. Na nyang leubeh hareuem bak nyan, peue leubeh hareuem bak nyan? Suara gesekan sendok makan dengan piring makanan. Tak thuk thu sendok bak meja makan ureuëng na makanan. Mubée makanan mangat bak uroe mak meugang, icôm bée nyan lé aneuëk yatim, lé ureuëng gasien nyang na i sampéng rumoh geutanyoe. Mereka bertanya, kapan mereka bisa merasakan dan awaknyan iteumajoh nyang lagée tapajoh lé geutanyoe. Su that thuk beulangong ngon aweuek bak tatagun eungkot mangat lé geutanyoe i rumoh. Ideungoe su nyan lé aneuëk yatim ngon ureuëng gasien, itu lebih celaka engkau, wahai manusia, daripada engkau bermain musik secara langsung. Soe peugah? Salah sidroe wali Allah lagée nyan geupeugah. Berarti le that dosa geutanyoe. Makanya lagée nyoe balasan Allah keupada geutanyoe. Nyoe neuci meuripée-ripée péng. Ha, nyoe bék malam nyoe tok. Lôn akui salut lôn. Khususnya kepada aneuk muda, panitia bandum, remaja masjid, Teungku Raja Imum Syik, mandum panitia masjid, dan mandum para perangkat gampông nyang na dalam dusun-dusun, nyang na dalam mukim geutanyoe. Bak neutunda acara hana jadeh sigohlom puasa, neutunda sampai ngon malam nyoe, salut lôn. Supaya ngat na beuet dalam gampông, ngat na tausiah, ngat na mauizah dalam gampông. Bangga lôn kepada para pemuda pencinta agama dan wajib geutanyoe peutheun dakwah beuberjalan sabe. Nyoe leubeh-leubeh malam nyoe na perwakilan daripada Kapolsek, na perwakilan daripada Danramil, dan na Muspika. Wahai bapak-bapak Muspika, walaupun ureuëng droeneuh sementara tinggai inoe di Madat, karena geutanyoe punya tugas negara, ho nyang geupinah, geutanyoe wajib tajalankan tugas. Watée neukalon dalam gampông ka meuri meulaén, ka le that céh-céh. Tanyoe Muspika tapeugét cara, tamusyawarah deungon peunoh keukeuluwargaan, dakwah, tausiah, pengajian, pengajian umum beuna dalam masyarakat. Peue sabab? Dasar Islam dimulai daripada dakwah. Nabi geumé agama ngon dakwah, kon ngon prang. Pajan peugét prang? Watée ureuëng ka dilawan dakwah. Watée kafé ka dipeuhina dakwah Rasulullah, baru geupeutreun ayat prang lé Allah. Muhammad, meunyoe gata ka seb tapeugah, asah peudeueng. Soe nyang meukaleueng, nyang tukang peubiyeueng-biyeueng agama lôn, aku perintahkan kepadamu, wahai Muhammad, bunuh mereka kalau tidak bertobat. Perintah Allah. Hak geuh Allah Taala geupeurintah nyoe kon arogan, kon keujam, kon teroris. Hai peue teroris agama Allah Taala? Nyan lé kafé-kafé nyang peugah keu ureuëng Islam teroris, ipike jih tinggai nanggroe mai. Hana jiteupeue nanggroe Allah Taala. Mandum na atoran Allah. Dan Nabi ka lheueh neupeugah di ateueh peurintah Allah, "Lakum dinukum waliyadin." Seulama kafé hana diganggu Islam, ureuëng Islam geupeuhareuem ganggu ureuëng kafé. Tapi meunyoe kafé ka dimita cungkek ngon ureuëng Islam, Hareuem ureuëng Islam musöm jak lôb lam keuleumbu. Peue cit? Peusapat ureuëng. Haram Islam dihinakan. Tapi uroe nyoe Teungku nyang peuhina Islam ureuëng Islam. Nyoe nyang sakét. Nyang weueh teuk kon kafé nyang tukang peureuloh Islam uroe nyoe. Ureuëng Islam nyang bersekongkol dengan ureuëng kafé. Nyoe nyang paleng jahé syedara meutuwah. Dan wajar, tanyoe bék teukeujot teuk. Nabi ka lheueh neupeugah awai, "Saya'ti zamanun 'alal ummati yattabi'una man min khalfihim, man min khalfihim shibran fa shibran." Neupeugah lé Nabi, akan trok bak umat lôn singoh akhé donya, nyoe geutanyoe nyang maksud Nabi. Akan teujadi di ateueh umat lôn bak akhé donya, nyang bahwa umat lôn nyang udeb bak akhé zameun, awaknyan han item ikot geutanyoe, neupeugah Nabi. Han ipatéh lé lôn, han ipatéh para sahabat-sahabat lôn. Neutanyong lé sahabat, "Soe ipatéh awaknyan, ya Rasulullah?" "Mereka mengikuti orang-orang sebelum mereka, yakni mereka tidak mau mengikuti langkah kita." Neutanyong lé sahabat, "Man soe nyang diikot lé awaknyan, ya Rasulullah?" "Yahudi wan Nasara. Mereka mengikuti jejak langkah Yahudi, mereka mengikuti jejak langkah Nasrani." "Kiban cara diikot, ya Rasulullah?" "Shibran fa shibrin." Awaknyan diikot ureuëng kafé sijengkal demi sijengkal. Bacut-bacut. Phon ilée bak peuhi-peuhi kafé. Dudoe jeuet keu kafé. Phon ilée bak peuhi-peuhi droe, bak peumeuhi-meuhi pakaian. Ingin udeb keubebasan nyang lepas daripada aturan. Nyan gaya-gaya pergaulan bebas aneuëk miet lawét nyoe. Aneuëk-aneuëk muda geutanyoe uroe nyoe, aneuëk-aneuëk dara geutanyoe uroe nyoe. Mereka berhijab, mereka bernikab, mereka berpakaian dengan pakaian muslim, tetapi gaya hidup mereka tidak islami. Pakon sampai terjadi lagée nyan? Sebenarnya mereka tak paham. Geutanyoe hanjeuet tapeuhina. Ajaklah mereka dalam kebenaran. Kiban cara taajak, bacut-bacut pakat ureuëng nyan beugeutem. Insya Allah, Allah Taala akan neubri hidayah. Bunoe deungoe, lôn kalon ureuëng kirém bak lôn, lôn geusuek dada. Teutapi lôn, lôn jak campur jauh that masalah nyan. Ka lheueh lôn peugah-peugah barokon. Dan bahkan uroe nyoe kon ka beu-o bak tapeugah, tapi seolah-olah tidak berfaedah. Walaupun hana berfaedah, teutap ata nyan payah tapeugah. Takalon aneuëk ureuëng Aceh nyang dipeuék bak media sosial. Peue teuma dipeuék, alangkah miris dan menyakitkan. Aneuëk dara Aceh ipiep rukok. Aneuëk dara ipeugah bak basa Aceh, rukok sibak sapo, kartu joker bak jaroe, teh dingin di ateueh meja. Mereka bermain joker, bermain kartu dengan pakaian yang memang pakaian ureuëng Aceh, ureuëng Islam, ureuëng Aceh ban saboh. Rukok bak jaroe, ia aneuëk dara nyan, mata seso, artinya mereka risih dengan yang mereka lakukan. Memang nyan hak awaknyan. Lagée nyan nyang taneuk tanyong ureuëng Islam. Wallahu a'lam. Apa yang ada dalam pikiran mereka? Pakon uroe nyoe ureuëng geupeulalée droe geuh bak ata nyang hana geugalak lé Allah? Karena jauh daripada agama. Maka, di saat dakwah ka dipeusulit, di saat dakwah hana geugalak lé lé ureuëng, lé masyarakat Islam, maka pelan-pelan, tapi pasti Islam akan menghilang daripada kehidupan masyarakat. Dum mantong na dakwah, dum mantong na ceuramah-ceuramah, dum mantong na tausiah dan pengajian-pengajian umum lagée nyoe dalam masyarakat, banyak hal yang menyimpang dengan aturan agama Allah. Neucibayang syedara meutuwah, meunyoe dakwah singoh hanjeuet lé. 2 thon leubeh seulama Covid hana dakwah, nyan keudub nan jeuet ureuëng Aceh kah? Pat laén nunggu parah lom. Corona telah memisahkan agama daripada masyarakat. Soe keuheundak? Keuheundak Allah geujok cobaan. Jangan salahkan siapa pun, karena geutanyoe hana mampu lari daripada keputusan Allah. Bék óh watée lôn peugah haba lagée meunoe, droen salah neumuphom. Meunyoe han ék neuceureuna, neuiem mantong. Nyang bék na bahasa-bahasa sindiran nyang hana lagak. Tanyoe bermedia ngon na neutuoh bang. Droen nyang muda-muda, nyang dara-dara, nyang meu'en Facebook, nyang meu'en TikTok, nyang meu'en Instagram, Twitter, dan lain sebagainya. Droen nyang na akun-akun media sosial, di saat droen neutamong bak status gob, meuseu contoh, lôn peugét status, lôn cok status nyan lôn peuék bak media, lewat rot beuranda HP droeneuh, bak halaman HP droeneuh, deuh daripada tulisan lôn. Meunyoe droen ingin berkomen, neuneuk komentar bak judul daripada status lôn, droeneuh dalam huköm neutamong dalam rumoh lôn. Droeneuh neupeugét status bak HP lôn, lôn kalon status droeneuh. Kalau lôn ingin berkomentar bak status droeneuh, berarti lôn tamong dalam rumoh droeneuh. Nyang taneuk peugah, kita tamu, jagalah sopan santun. Bék tajak teumeunak bak status gob. Bék tajak mupat bak tulisan gob. Tatupat masalah hana tatupat lé geutanyoe. Asal punca masalah hana mupat, maka bék asal ka tapeuteubiet narit. Mencaci maki di media sosial. Selama orang mencaci maki status geutanyoe, tulisan geutanyoe tacaci maki gob, ibaca lé ureuëng laén, nyan dosa nyan tidak akan pernah hilang selama catatan nyan mantong meukubah bak Google. Maka oleh karena nyan, bijaklah dalam bermedia. Kita bermedia sosial, tatamong bak status ureuëng laén, nyan sama ngon huköm geutanyoe tatamong bak rumoh gob. Lakée idin teungku untuk tamong. Ci tanyong bak ureuëng po status, na dipeuizin geutanyoe untuk tateumuléh bak status jih? Meunyoe hana, haram hukumnya kita memasuki wilayah hak ureuëng laén. Na huköm mandum teungku, bék beurang-beurang kaho. Nyan geukheun huköm hadisah nyang teujadi lawét-lawét nyoe. Tugaih ulama-ulama gurée-gurée geutanyoe untuk membenarkan, artinya memberi dalil, memberi komentar yang sesuai dengan aturan agama Allah. Semoga geutanyoe muphom, semoga geutanyoe paham, semoga geutanyoe geubri keuseumpatan lé Allah untuk tapeuseulamat agama Allah. Terima kasih sekali lagi kepada semua para pemuda, para perangkat desa, dan mandum unsur muspika nyang ka tadukong acara nyoe nibak malam nyoe. Dakwah geutanyoe malam nyoe sangat bermanfaat bagi ureuëng laén dan tameudoa bak Allah beumanfaat kepada geutanyoe. Nyang neukalon acara nyoe, apa susahnya neucok HP droeneuh, neubagi pengajian nyoe, na ngon droeneuh akan diseutôt pengajian. Oh, neupeugah, le that habéh paket ku Abiya, le habéh paket lôn. Lôn HP lôn peudeh, habéh di paket nyoe. Teutapi, lôn sabe lôn peugah, meunyoe hana udeb HP nyoe han kutem peugah haba. Pakon lôn peuleumah bak ureuëng? Meunyoe kupeulon HP neueu lé ureuëng droeneuh kah? Kiban tapeugah haba lam seupôt lé mumang. Peugah hanjeuet, meunyoe beuet-beuet nyan hanjeuet peuék-peuék bak media, pakon? Ria. Peuék mie agam nyan hana ria. Mie seumeutot nyan hana ria. Lhok buo pajoh pisang nyan hana ria. Tapi meunyoe agama ria. Ureuëng droeneuh sampoe neupreh acara bak malam nyoe. Lôn ka lheueh lôn peugah, lôn tawarkan nyang ka u likot watée buleuen sigohlom puasa, lam buleuen Syakban. Lôn peugah bak Teungku Hasbi, "Bi, ka telepon keudeh u Abeuk Geulanteue, ka peugah tagantoe mantong jeuet, tatuka jeuet." Nyoe han ék tabeudôh, memang lôn teungoh i rumoh sakét. Ka lheueh geutelepon lé Teungku Hasbi dudoe geupeugah, mantong lôn i rumoh sakét. Abiya ureuëng nyan han geutem gantoe. Ureuëng nyan geutunda mantong pajan-pajan sehat droeneuh singoh. Karena ureuëng nyan na acara santunan aneuk yatim geuh. Harapan ureuëng nyan, óh watée tajak tanyoe geupeugét acara santunan. Nyang lôn keuneuk peugah, aneuk-aneuk muda droeneuh tanyoe nyang muda-muda. Neuneuk kalon acara santunan nyoe pat neukalon phon, bak HP. Macam moden dikheun lé ureuëng. Macam moden, Putra nan komentar-komentar nyang negatif. Watée ban-ban lôn grak masalah santunan aneuk yatim. Lôn grak beuna sosial antara kaum umat Nabi Muhammad dengan sesama Islam. Artinya lôn mengajak ureuëng laén, lôn mengajak masyarakat Aceh khususnya di mana pun berada untuk saling membantu dalam program sosial. Le that aneuk yatim ureuëng gasien nyang udeb bak rumoh tirih, nyang meugeuéh hana pat, nyang tapeugét deungon program BMU, nyang tapeugét deungon program BMU WPU Peduli Umat, nyoe ka 100 boh rumoh nyang ka tapeugét ngon péng ramé-ramé, kon péng BMU. BMU tugaih pakat ureuëng sagai. Putra ilée BMU nyan, BMU pergerakan sosial nyang neupeudong lé ayah di Jeunieb, neupeuék neupakék lé ayah, neutunyok lôn sebagai ketua umum pusat. Lôn ketua umum BMU WPU nyang na di Aceh dan di mana pun BMU-BMU yang telah terbentuk. Putra tugaih BMU, kon peugét rumoh tugaih BMU. Peue cit? Membangkitkan kembali dakwah sosial yang pernah dibangkitkan oleh Rasulullah. Kuatnya Islam tempo dulu bukan karena banyak orang kaya. Kuatnya Islam tempo dulu bukan karena orang Islam gagah perkasa di medan peperangan. Tidak. Tetapi kuatnya Islam pada tempo dulu, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu." Bersatu padulah dalam akidah, dalam aturan Allah, saling memberikan kasih sayang, kepedulian antar sesama kalian. Islam hana akan bangkit, Islam hana akan maju kalau seandainya umat Islam saling menyalahkan antar sesama Islam. Anco Islam, tameudawa lé geutanyoe sabe-sabe Islam, nyang reuloh teungku kon geutanyoe, Islam nyang anco. Tanyoe tameupaké, tanyoe tameudawa, ureuëng nyoe kheun keu ureuëng jih, ureuëng jih kheun keu ureuëng jih, i teungku nyoe peugah salah teungku jih, i teungku jih geupeugah salah teungku laén lom. Di saat hana keusimpulan, maka Islamlah nyang korban. Keucuali tapeugah ata nyan untuk tapeutupat masalah. Meunyoe memang na nyang hana timang, ci duek bersama, coba ajak untuk beureumbuk, nyang bék lé geutanyoe saling memfitnah antar sesama. Islam akan anco nunggu. Reuloh icok manfaat lé ureuëng laén. Kafé-kafé uroe nyoe, kaum munafék uroe nyoe, awaknyan adalah sangat sepakat Islam mesti hilang daripada permukaan dunia. Nyan keinginan nyoe. Keinginan kafé ka lheueh na lam Quran. Ha, "Walam yarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana seunang kafé Yahudi ngon Nasrani meunyoe tanyoe ureuëng Islam gohlom tatem ikot lagée nyang jih peugah. Maka kepada mandum mak dan ayah, abang-abang ulôn tuan, ka lheueh geuhue céléng gohlom? Ka lheueh? Ka lheueh geuhue céléng iboh? Ka lheueh neujok? Padub na meureumpok cimé keureutah keunoe kadang meuathi that. Kira-kira na 3 juta. Meuhana jak hue lom. Hana kuyue kupeue jak. Lôn malam nyoe jiboh lagée lôn hue-hue bak laén. Bahkan meunyoe teukeudi lôn kalon ureuëng ramé seudeukah kobdit nyang kupiôh ju. Pakon beu kupeugah haba ngon ureuëng kriet lôn. Peuet dakwah ureuëng kriet putôh ulée geutiek kriet. Hana kureueng-kureueng kriet, putôh bulée geutiek. Artinya gét tabeuet bulée geutiek ngon talakée péng 10 ribée. Nyang ban hana malée ureuëng. Han kutem peugah haba lôn rugoe ku. Na neukalon ubena tinggai thu lôn treuk. Nyoe lam tiba-tiba nyoe, nyoe kabran nyoe, nyan sang ka payah lôn piôh. Entah pakon, malam nyoe tiba-tiba thu lôn lagée nyoe. Mungkin rahmat neubri lé Allah keu lôn. Ha. Malam baroe, walaupun hék, walaupun dalam keadaan hék tabeudôh. Ha, hék tamomen ti, teungoh sakét lôn mak. Ha, nyoe lôn jak lôn lakée doa bacut-bacut teupô, ilôn lôn meudoa keu droe, droeneuh meudoa keu lôn. Ha, meunyoe maté beuseulamat iman, meunyoe panyang umu beu-ék tajaga Islam. Nyan sagai tujuan bak tameudoa-meudoa nyoe. Bék salah-salah neumeudoa. Ilôn kulakée doa bak droeneuh, Meunyoe teukeudi neuneuk meudoa keu lôn, neumeudoa lheueh neuseumayang, sira neumeudoa keu droe, neumeudoa keu lôn beu. Sikrek sagai lôn, lôn lakée doa bak droeneuh. Kiban kamoe meudoa keu droeneuh, Abiya, neulakée, neumeudoa bak Allah, neulakée keu lôn bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, neubi Abiya Jeunieb nyan beugöt akai geuh." Bèk neukhém, ilôn nyan sagai lôn lakée bak droeneuh. Hana kulakée péng. Ha, watée neumeudoa neubi, "Ya Allah, Abiya Jeunieb nyan neupeugöt akhlak gobnyan, ya Allah." Kareuna meunyoe lôn meudoa keu droe kadang han geutueng lé Allah, ilôn pih manusia le that salah. Ha, lôn akui lôn banyak salah, nyang keujeuet lôn jak-jak sabe. Ha, lôn jak-jak sabe, lôn jak wit-wit, man saboh nyan. Pakon? Na lôn baca tulisan dalam saboh kitab. Peue neupeugah? Belajar ilmu agama nilainya adalah jihad fisabilillah. Mengajari ilmu agama itu adalah ibadah yang sangat disukai oleh Allah. Menuntut ilmu agama, engkau telah melakukan takwa yang sebenarnya kepada Allah. Dan mengulangi ilmu yang telah engkau pahami, itu zikirmu yang paling banyak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kesimpulannya, Allah beserta malaikat, malaikat nyang neuutus lé Allah, selalu meminta keampunan bagi ureuëng jak beuet, bagi ureuëng nyang tem peurunoe ureuëng laén bak beuet. Dan Allah Ta'ala neubuka pintoe rahmat selebar-lebarnya. Neubuka pintoe keumaafan seuluas-luasnya. Keunapa? Tanyoe ureuëng nyang jak beuet nyoe, teumasok lôn, lôn malam nyoe lôn jak beuet bak droeneuh. Kiban cara Abiya droeneuh nak beuet bak kamoe, droeneuh goe peubeuet kamoe? Kon. Lôn malam nyoe lôn jak beuet bak droeneuh. Droeneuh beuet bak lôn, lôn kubeuet bak droeneuh. Putra lôn kubeuet bak droeneuh, bah lheueh bileueng péng céléng ilée. Ha, meunyoe teukeudi tadeungoe beurita nyan, meurumpok péng 700 ribée, berarti malam nyoe lôn muphom awak abeuek geulanteue kriet. Ka neupeubeuet lôn droeneuh malam nyoe. Ha, teukujak ho laén kupeugah, bék lagée awak abeuek geulanteue. Bék kriet-kriet tanyoe tinggai lam donya nyoe, geucok pulang mandum lé Allah Taala. Hai ka lheueh kamoe jok bunoe Abiya bacut-bacut sapo. Hai mak, nyang peureulée péng malam nyoe kon bacut. Nyang keuinginan daripada po rumoh adak jeuet uroe raya haji, ha, barô na péng 4.285.000, jak lom. Ha, beuna 3 juta, jak lom, meuhana soe jak, bi, cok tima jak kah. Ha, ci jak droe keuh, meunyo ka jak droe kadang le bacut geubi. Ha, biet-biet nyoe mak, hana mita pura-pura. Mupaksa goe Abiya, kon kupaksa, kupeugadôh kriet. Ureuëng kriet han tamong syeuruga jipo. Mantong na péng sajan, na peue hana? Na péng mantong sajan. Nyang hana jitunyok jaroe. Na péng mantong sajan. Nyoe kuyue jak lom neubi lom. Meunyo hana neubi bupapa mantong tujoh boh keuturonan neujeuet. Ha, meunyo bék jak. Meunan payah taancam ureuëng meuseudeukah lagée nyan. Hai beuet tieb malam kriet lagée-lagée thot, peue ureuëng ilée. Ha, ék meutaliah pih. Mak peugét dakwah ilanya gob teungoh-teungoh sakét teupeh tajak keunoe bak droe. Deudok trok keunoe kôb sakét até ku meurumpok ngon ureuëng kriet. Pai jai teuh. Ha, nyoe meunyo teukeudi le neujok, poh 12 kutreun. Meunyo neujok beu, han kupeutrok poh 11 kutreun ku awoe. Na awoe keudeh Abiya daripada habéh péng. Jeuet ti, meunyo bék jak lé, tatreun ju inoe, peue tapeugah haba aju-aju mah, hana faedah. Nyoe kuyue jak lom neubi lom. Ah, ho ka panitia, na payah kutreun lom. Meunyo kutreun lom sikôb jai meurumpok péng. Nyan meunyo kujak lom keunan han geujeuet jok, oh, 5.000, kubli ya geuh. Ha, jijak, cok tima, bule beujeuet. Ha, ngat bagah lheueh. Meunoe sipo, kon paksa. Ikhlas peureulée. Geupeugah lé ureuëng, "Hai Abiya, meuseudeukah ubé-bé ikhlas." Keu nyoe lé sipo. Geuyue meuseudeukah ubé-bé ikhlas. Geubri pahala lé Allah meunyoe ikhlas. Kupeugah bak droeneuh, surah nyan ka beutôi, tapi beuneuteupeue lé droeneuh, bak ureuëng kriet hana ikhlas. Pajan ikhlas até gadôh kriet. Huköm ikhlas sunat, lawan kriet, lawan kriet peue huköm? Sunat wajéb. Peue ikhlas droe, sunat, lawan kriet. Peue teuma huköm? Allah Taala geupeuhareuem ureuëng kriet tamong dalam syeuruga. Barô tamong lam syeuruga meunyo ka gadôh kriet. Huköm peugadôh kriet sunat peue wajéb? Ah, ci thon cien-cien ju. Nyan droeneuh jaweueb tanyoe. Ha. Keupeue nilai biya péng nyan? Nyoe nyang teungoh tapeugét mak, bang, meunyo droeneuh ragu nyan ataupun hana gét muphom lom, neubuka situs web BMU Pusat. Neuketik BMU Pusat nyan iteubiet. Nyoe teungoh tagalang dana untuk pembangunan rumoh aneuk yatim mak i gasien nyang na di Langsa. Lumbôi rumoh 0100, berarti nyan rumoh nyang keu-100 boh. Nyang tapeugét ngon péng céléng bacut-bacut sapo. Nyoe péng céléng droeneuh malam nyoe, hana lôn puwoe keu aneuk yatim lôn. Nyan awak nyoe nyang yatim-yatim i dayah, gohlom peureunah kuhue céléng bak ureuëng ramé-ramé. Pakon? Malée lôn. Lôn jak hue céléng keu aneuk yatim i dayah, malée lôn. Pakon malée na biya ma aneuk yatim nyan kon aneuk droeneuh sidroe. I kamoe kon jeuet simeuseudeukah keu aneuk yatim droeneuh. Meunyoe neuneuk meuseudeukah keu aneuk yatim lôn, bék ngon céléng meunoe. Meunyoe neujak, neujak droeneuh keudeh u dayah, neumeureumpok aju ngon gurée i dayah, mungken ureuëng droeneuh turi gurée nyan. Teungku Jal. Ha, ureuëng nyoe geuturi bunoe, até jak lam, até duek lam moto bunoe, geutanyong, "Teungku Jal, Abiah hana geuwoe?" "Hana neuwoe." "Pakon hana lôn bi woe gobnyan?" Padahai toe ngon gampông gobnyan, gobnyan blaih nan gampông gobnyan. "Pakon hana lôn bi woe?" Karena gobnyan nyang tangani dapur umum bagi aneuk yatim dan aneuk-aneuk miet nyang ka tacok, ka tateurimong sidroe sapat nyang na i dayah. Meunyoe hana gobnyan, hana keutua dapur umum. Meunyoe ureuëng droeneuh jak keudeh u Jeunieb, u dayah Ruhul Mudi, neumeureumpok ngon gobnyan mantong. Putra nyang mudah neujok, neujok aju. Hana lôn peureunah lôn hue céléng-céléng nyoe. Awak nyoe han sép bilék bak ié. Padahai peureulée bilék mantong, kareuna ka meutindéh-tindéh di ié. Nak mandai kata lôn hue céléng jeuet cit, tapi hana lôn hue teungku keu aneuk miet nyan. Pakon? Aneuk nyan ka ijak bak lôn, berarti dalam tanggong jaweueb lôn ubé mampu. Teukeudi ureuëng droeneuh neuneuk bantu awaknyan seucara pribadi, silahkan, hana lôn tham, kareuna geutanyoe mandum peureulée pahala bacut-bacut sapo. Tapi nyang lôn hue nyoe untuk pergerakan BMU, WPU, peduli umat. Umat Nabi Muhammad nyan nunggu. Uroe nyoe gasien gob, singoh gasien geutanyoe. Meunyoe bak ayat bunoe tapeugah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Meunyoe ureuëng gasien tatem bantu lé geutanyoe, paki beudôh ureuëng kafé jak bantu aneuk yatim nyan nandri. Ibeudôh kafé-kafé nyang hana seunang keu ureuëng Islam deungon alasan sosial, ibeudôh jak peugét rumoh aneuk yatim nyan, icok aneuk yatim nyan imé sajan jih, mai teuka han ék geupeubeuet, mai han ék geupeusikula, alasan ijak peusikula, lheueh ipeugét rumoh teuntée saja meu-utang jasa. Dan ka lheueh keujadian lam sagoe geutanyoe. Nyang lôn teurimong ilôn ka aneuk miet lam sagoe geutanyoe nyoe, walaupun beda gampông ka hana jiôh-jiôh that. Aneuk miet nyang pat bak sagoe nyan, nyang keujadian jameun ipat i Jakarta, nyang geucok lé Teungku Haji Uma geupuwoe keudeh, geupuwoe keunoe u Aceh lom, di ateueh persatuan ureuëng Aceh nyang na di Jakarta, geuwakili lé Teungku Haji Uma, geucok jih neupuwoe u dayah Ruhul Mudi. Seumpat, na'uzubillah, hana peureulée taceurita. Nyoe kon lôn jak peugah, lôn peuna-peuna lôn ungkét-ungkét masalah. Rupanya di saat ureuëng gasien hana soe peureumeun, di saat aneuk yatim hana soe tueng, udeb deuk-deuk troe, dia akan halal segala cara. Itamong agama laén bagi. Ipakat lé gob, ijih ineuk peutheun keuhidupan. Nyang inong-inong na keuhidupan droe, nyang agam-agam na keuhidupan droe. Kon ban lheueh mantong geutanyoe 2 thon nyang ka u likot, nanggroe Aceh geger gara-gara na ureuëng inong pat u timu gampông tanyoe. Bék takheun nan gampông hana mangat ngon awak deungoe. Tapi droeneuh tupat, na sidroe ureuëng inong, gobnyan terlilit deungon utang rentenir. Han ék lé geubayeue péng, jai that-that ka geumutang péng simpan pinjam, geumutang péng riba nyang luar biasa. Dudoe, gobnyan geumeukawen ngon awaknyan dan geuteubiet daripada agama Islam. Nyan hana malée. Watée ka meunan keujadian, tanyoe tameupép-pép. Watée ka meunan keujadian, tateumeunak ka lakée poh gob. Sabab i gob ka ipeumalée geutanyoe, ka ipeumalée agama tanyoe. Malam nyoe lôn kulakée péng bak droen meunyoe dubnoe ramé neuh. Nyoe meunyoe tabileueng ureuëng teungku meusiribée na ureuëng. Ureuëng agam, ureuëng inong, siribée ureuëng malam nyoe. Meunyoe neujok 10 ribée sapo, meurumpok péng malam nyoe teungku 10 juta. Untuk rumoh BMU, cuman 64 juta peureulée péng. Untuk kali nyoe, habéh péng 64 juta 300 seukian. Meunyoe barokon seb 60 juta, meunyoe pakon kameuhai Abiya, peue kameuhai ongkoh? Kon, beusoe ngon seumen kameuhai, nang keujeuet kameuhai barang. Kon keu lôn teungku kuwak lakée péng nyoe bak droen, keupeue kui lôn péng droen? Adak pih lôn ureuëng gasien, hana teungku kuyak meudahoh bak droen. Bak-bak ureuëng laén pih hana lôn meudahoh meunyoe untuk pribadi droe. Nyang lôn lakée hanya keu ureuëng nyang membutuhkan. Wa'tasimu bihablillahi jami'a. Bék gadôh tameupeusalah-peusalah lé. Dan peumeurintah ék geupike mandum gu. Ha, peulom lagée keuadaan lawét-lawét nyoe. Peue tapeugah mah? Idroen leubeh neuteupeue. Droeneuh ureuëng gampông leubeh neuteuoh deungon program-program nyang na bak peumeurintah. Ilôn hana lôn tamong dalam ranah gampông, tetapi paling tidak saya mendengarkan orang-orang yang berbicara. Neujok cupo baju-baju sapo. Meunoe aju neuanggab, ha? Tho teuoh. Meunyoe bunoe ka lheueh neujok 5 ribée, neujok 5 ribée treuk. Neuniet keu yah neuh, neuniet keu mak neuh. Kan hana meuhai 5 ribée tameuseudeukah keu mak, 5 ribée tameuseudeukah keu yah. Padum buleuen tajieb ié susu ma, padum thon tapajoh breueh nyang geumita lé ayah geutanyoe. Cuman 10 ribée péng ék weueh keu ureuëng syik neuh. Hana sayang neuh keu gob bék ikeudeh, neusayang keu mak neuh mantong, neusayang keu ayah neuh mantong. Nyang bék neupeuteubiet narit lagée nyoe. Mangat that jeuet kani yatim lawét nyoe. Rumoh-rumoh payah tapeugét lé geutanyoe. Mangat that jeuet kani yatim lawét nyoe. Sie mak meugang tanyoe bloe. Bajée uroe raya ka geumupakat lé Abiya untuk jak bloe. Nyoe beuna bajée uroe raya haji nyoe. Keu aneuëk yatim tanyoe beuna bajée uroe raya ramé-ramé teuh. Tapeusapat péng 10 ribée sapo treuk untuk tajak bloe bajée uroe raya awak nyoe. Meunyoe neukheun lé droeneuh cupo, mangat that aneuëk yatim lawét nyoe. Bajée uroe raya tabloe tanyoe, breueh awaknyan tanyoe jok, rumoh awaknyan tanyoe peugét. Meunyoe bék mangat aneuëk yatim nyan cupo, neujok nan lakoe droeneuh keunoe, kupuwoe nan keudeh u dayah, kubantu beuet Yasin, malam singoh beumaté lakoe droeneuh. Ngat sigoe tasantôn. I gob yah-yah hai ka meuninggai droe meuka neupeuteubiet ju narit neuh. Hanjeuet meunan. Nyoe roh lôn peugah lagée nyoe kareuna na ureuëng kheun. Kon brok akai teuh. Tameudoa kan? Tameudoa. Linto barô tanyoe beupanyang umu. Yah aneuëk miet geutanyoe beupanyang umu. Beutareumpok udeb beutreb dalam dunia nyoe. Tapi bék jeuet keupada malapetaka. Hana mangat teungku jeuet keu ureuëng gasien. Hana mangat jeuet keu aneuëk yatim. Teutapi, ata nyan akan mangat meunyoe geutanyoe sama-sama tameubagi-bagi keuhidupan. Nyan seubahagian nyang lôn sampaikan, seumoga na peumahaman. Terima kasih keupada ureuëng nyang hue céléng. Meunyoe teukeudi neukalon dit péng jipo bék neuwoe-woe, neuhue sabe-sabe. Ha, dan bék na musom-musom. Ha, bék bunoe Maghrib, ubé-bé raya kheun, insya kheun. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nyan nyang seumayang. Na neukheun ata nyan meunoe? Nah, doa iftitah nyang kon. Nan teupeue arti, "Inna salati," seumbahyang lôn, "wa nusuki," ibadat lôn, "wa mahyaya," udeb lôn, "wa mamati," maté lôn, harta lôn, aneuëk lôn, lakoe lôn, peurumoh lôn, jabatan lôn, peue nyang ka neujok bak lôn, ya Allah, lillahi rabbil alamin. Nyan kon ata lôn, ya Allah, ata Droeneuh. Nyan lam seumayang bunoe meunan takheun. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifa musliman wa ma ana minal musyrikin. Nyan doa iftitah teuh. Wajjahtu wajhiya, aku persembahkan jiwa dan ragaku. Aku bersujud hanya kepada-Mu, ya Allah. Aku berikan segala sesuatu yang telah Engkau berikan kepadaku, ya Allah. Aku kembalikan semuanya kepada-Mu. Wajjahtu wajhiya, tuboh lôn, nyawöng lôn, darah lôn, kehidupan lôn, lilladzi fataras samawati wal ard. milék Tuhan nyang ka lheueh geupeugét langét, nyang ka lheueh geupeugét bumoe. Soe yue sujud droe keuh keupada Allah, tajaweueb, "Hanifa, hana soe paksa, lôn kusujud keu droe ku, Hanifa, kujok keu droe ku, kon gara-gara geupaksa lé Abia, Hanifa, lôn nyoe ureuëng Islam, kon gara-gara geupaksa lam kawan ramé, sehingga gara-gara malée aku, nyang ka jeuet kujok le, kon, Hanifa, karena tanpa paksaan, lôn nyoe ureuëng meuiman, lôn nyoe ureuëng Islam." Meunan dalam seumayang, até trok céléng ka lakée meuáh. Nyan payah neutanyong balek jipo. Na geuteurimong seumayang droen lé Allah Taala? Nyang meunan si tanyoe ya agam-agam, bagian peuseuk-peuseuk péng nyang dompet. Nyan até trok céléng culok ju jaroe lam kéh. Treb bacut lam kéh. Geugeue sagoe péng, nyang teuh lumiek angka nyang geusuet. Nyang ka teuntée péng lumiek sagoe nyan 2 ribée. Meunyoe 200 beutuha keureuh jih. Ha, meunan teuh 50. Beubeda lah. Até taseumayang jeumot. Yak jamaah limong boh watée. Suboh awai trok tanyoe ngon bileue. Watée trok céléng ka pura-pura teungeut. Nyai droe ku hai cah na. Nyai hireuen ku. Nyang tabeudôh cula caloe ateueh, gabuk teukeudeh, tayak meungadu droe bak Allah, tayak pujoe droe bak Allah. Watée trok céléng, ka jok 2 ribée rupiah. Nyan kurang. Berarti tanyoe masih sangat tergantung dengan dunia. Nyoe, lôn lakée meuáh, nyoe na ureuëng komen nyang meuri hana mangat. Bang, meunyo hana muphom, neujak u Jeunieb ngon kupeubeuet. Bék teungingi. He, neudeungoe lé, neubeuet lé beupah. Bék meuka neutuléh-tuléh ju droeneuh. Man deuh neungieng Abia, na kupakée kacamata buthot blah deh. He. Deuh. Bah meunan keudeh. Hana paksa-paksa engko. Nyoe tanyoe teungoh tapeumuphom agama droe teuh. Seumoga ureuëng droen paham, seumoga ureuëng droen meungerti. Mak, abang, ayah, lôn peugah tiga treuk. Lôn yue hue céléng bak droen, kon keu lôn. Meunyoe memang droen neuk kalon, inoe daerah Madat nyoe na tapeugét di rumoh aneuk yatim. Ha, meunyoe neukeutik bak BMU nyan, deuh. Pembangunan rumoh BMU, WPU di Madat, di Kecamatan Madat. Nyan iteubiet. Ha, padum buleuen nyang ka u likot sigohlom puasa, ayah di Jeunieb nyang jak keunoe, jak seurah rumoh. Lôn hana lôn jak karena watée nyan meuadu watée. Ayah keubeutulan neujak keu timu, maka ayah nyang seurah terima rumoh. Di Langkahan na tapeugét, di Langkahan, Lhok Nibong, saboh-saboh sapat lah. Dan hana tabu-tabu that masalah BMU nyan bak ureuëng droeneuh. Cuman uroe nyoe BMU cuman menggerakkan bagaimana kita membangkitkan kembali rasa peduli antar sesama ureuëng Islam. Péng 10 ribée hana dit, Teungku. Sidroe ateueh dit, meunyoe ramé-ramé Teungku le péng 10 ribée nyan. Ureuëng Aceh, di Aceh, lôn peugah tiga treuk. Bak data pemilihan tetap, bak DPT watée pemilu tangieng, ureuëng Aceh di Aceh inong agam nyang wajéb memilih 5 juta droe. 5 juta droe ureuëng Aceh. Meunyoe tajok 10 ribée sapo, takali treuk, 10 ribée kali 5 juta, iteubiet péng 50 miliar. Lam simalam nyan. Lôn 10 ribée, droeneuh 10 ribée, 10 ribée sapo. Neukheun lé droeneuh, jai that agoe péng Abia, jai keuh. Manfaat péng nyan, bak ureuëng kriet talakée pane péng. Meunyoe tameujok-jok leubeh péng. Sibuleuen sigoe tapeusapat 10 ribée sapo. Tateumé péng 10 ribée sibuleuen tamita keuh? Teumpok iboh. Meunyoe teukeudi hék neumita 10 ribée péng han meurumpok, bék lé neuduek i Madat, neujak u Jeunieb dah. Mai Jeunieb na péng nyan Abia? Leubeh. Adak inoe pih leubeh cit. Sibuleuen, tieb buleuen tapeusapat ju lagée tapeusapat nyoe. Mandum jok ju bacut-bacut sapo. Bak soe tajok? Tajok bak soe nyang tapeucaya. Lôn 10 ribée, droe 10 ribée, ureuëng laén 10 ribée. Tieb buleuen tapeusapat 10 ribée sapo. Berarti di Aceh na péng lam sibuleuen 50 miliar. 2 buleuen 100 miliar. 10 buleuen 1 triliun. 1 triliun péng. 10 buleuen. Oh, 500 miliar. Óh lheueh nyan meunyoe teukeudi sithon, 600 miliar. Na tapeusapat 2 thon tiep buleuen 10-10 ribèe. Aléh pih até na leubeh tajok leubeh. Hana lé teungku rumoh ureuëng gasien di Aceh. Artinya rumoh-rumoh nyang éh ateueh tanoh nyan gadôh. Ék taubah bacut-bacut. Nek tanyoe ngon breueh saboh reugam, kapai geubloe. I tanyoe nyoe dub preman teuka, nanggroe cukôp maju ka, sapeue teuh hana. Nyoe keuh nyoe keu ureuëng jameun, aneuëk umpah umpéh, nyang laén gohlom na, nyang kana ka kapeuhabéh. Kapeugah haba aneuëk rabu tu, harta indatu ka rumpok peugala. Nyang keu ureuëng tuha awai. Aneuëk manyak rabu tu, harta indatu ka rumpok peugala. Berarti brok that nasib tanyoe uroe nyoe. Nyoe cara tapeugah. Andai kata keu ukeue-ukeue neuneuk peubuet sipeue-peue, nyoe lagée nyoe, taci meubeudôh-beudôh, taci meulakée-lakée bacut-bacut sapo. Panitia, meunyoe gohlom habéh, neujak aju beu habéh. Neulakée bandum, insya Allah Taala. Nyoe malam nyoe, nyang jak keunoe malam nyoe adalah orang-orang yang benar-benar sayang dengan apa yang telah diamanahkan oleh Allah dan Rasulullah. Ka jipok. Nyoe jeuem ka poh 11 kureueng 15. Na watée bacut treuk, teukeudi meunyoe memang bak jeuem poh 11 ka lôn pakat piôh, nyoe bék neukarat. Ha, neungieng ka bunoe ka lôn éh di dalam jih hana lôn beudôh-beudôh. Ha, ék memang. Ha, meunyoe teukeudi ék boh putéh éh keudeh mangat taduek-duek inoe lam kawan ramé. Ha, karena hana gohlom sehat. Nyoe kon lôn curhat bak droeneuh. Kon lôn jak meungadu meunoe meungadu meudeh, karena memang gohlom paih keusehatan teuh. Nyoe bak malam nyoe dang-dang tawoe. Ha? Ha, nyoe nyang ka neuduek dari bunoe hana neuwoe-woe, lôn lakée bak droeneuh neuduek mak bang 15 minét treuk. Meunyoe trok, meunyoe han trok, ka keuh ubé-bé trok. Meunyoe bunoe kon ka neuduek hana neuwoe-woe, alhamdulillah, terima kasih. Neupasang pikeran beugét, neupeuteunang jiwa neuh, neupeuteunang pikeran neuh siat, bék neuingat ho laén. Neuingat di ateueh nasib pribadi geutanyoe dan aneuëk keuluwarga geutanyoe. Pakiban sebenarnya, pakiban keujadian seulanjutnya di ateueh keuhidupan geutanyoe. Artinya, nyoe lam masa 15 minét nyoe ukeue meunyoe trok, taci reunungkan, taci peugét tafakur di ateueh peurjalanan geutanyoe nyang seukian lama ka tajak di dalam dunia nyoe. Dalam até droeneuh sigohlom tamulai, walaupun hana takheun rayeuk, neukheun dalam até mantong, mandum. Mandum neukheun dalam até, "Astaghfirullahalazim," meulhèe goe. "Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyal qayyum wa atubu ilaih. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Ya ibadallah, wahai hamba Allah, wahai mak dan ayah muslimin dan muslimat, hamba di Allah, umat di Nabi, geutanyoe mandum dalam dunia nyoe sedang mencari keselamatan, baik di dunia dan juga di akhirat. Sesungguhnya geutanyoe sekian lama taudép dalam dunia nyoe, taakui dan tidak, kita telah diperbudak oleh keinginan nafsu, oleh keinginan syaitan. Seolah-olah kita sudah tidak bertuhan dengan Allah. Hana lé tameunabi dengan Nabi Muhammad. Hana lé tapeucaya di ateueh putra nyang ka geumeujanji lé Allah. Allah ka lheueh neupeugah bak geutanyoe. Peue neupeugah lé Allah Taala bak geutanyoe? "Kullu nafsin zaikatul maut." Tidak ada seorang pun yang bisa selamat daripada kematian. Kalau seandainya kita bisa lari daripada kematian, itu hanya wacana, itu hanya rencana. Tetapi hakikatnya tidak akan pernah ada kejadian orang bisa bebas daripada kematian. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, nyoe lheueh neudeungoe haba nyoe, eunteuk trok u rumoh neucép-cép, neutimang-timang. Watée droeneuh neupeubuet desya, Ingat kembali nyang tapeugah nyoe. Apa tugas saya di dunia? Mencari neraka ataupun kita sedang mencari syurga? Yang jelas, siapa pun manusia yang masih ada sisa iman di dalam hatinya, meunyoe Allah mantong na geubri iman keupada geutanyoe walaupun bacut, teutap geutanyoe Teungku walaupun taakui droe le that desya, seumbahyang geutanyoe meulimpah jai tinggai, euntak ngon malam nyoe gohlom takada. Le that hak ureuëng laén nyang na dalam wilayah geutanyoe, na hareuta gob bak geutanyoe, na hak aneuëk Adam bak geutanyoe, hingga ngon malam nyoe gohlom tapulang. Kalau seandainya dia tidak memaafkan, ureuëng nyang po hareuta, ureuëng nyang po peurasaan, lidah geutanyoe ka lheueh diucapkan kalimat-kalimat nyang menyakitkan, nyang menyakiti peurasaan ureuëng laén, berarti geutanyoe zalim. Ureuëng zalim adak beurangkaban gét buet geupeugét, bak mata donya teutap hana keubaikan di hadapan Allah Taala. Nabi Muhammad teutap han geuakui umat nyang sempurna. Kareuna ureuëng Islam nyang beutôi, al-muslim man salama ikhwanuh ala lisani wa bil fi'li, bil fi'li wa bil lisani alal izai. Nabi neupeugah, "Al-muslim man salama ikhwanuhu alal iza bil lisani wa bil fi'li." Ureuëng Islam nyang beutôi, beutôi Islam kon bak geutanyoe, Nabi kheueh nyang peugét nilai, Rasulullah nyang tahu teuntang Islam. Rasulullah nyang paleng mengerti deungon geutanyoe umat. Kiban hi tanyoe bak hadapan Rasulullah. Na gét geutanyoe di hadapan Nabi peue hana gét. Nabi memang ka wafeuet. Nabi memang ka neuwoe bak Allah. Tapi Nabi mantong udeb. Peue nyang udeb nyan? Nyang udeb amanah Nabi mantong lagée sot. Dakwah Nabi mantong lagée sot. Al-Quran belum tertukar. Hadis Nabi belum tertukar. Yang telah diamanahkan oleh Rasulullah itu adalah kehidupan yang nyata bagi geutanyoe umat. Meunyoe tanyoe taneuk tanyong droe teuh na gét peue hana gét, jawaban Teungku malam nyoe tareumpok. Pat jawaban? Di antara tanda ureuëng Islam nyang gét adalah orang-orang yang tidak mau menyakiti saudaranya. Meunyoe tanyoe ka beutôi tameu-Islam, Islam beutôi, bak tanyoe na beutôi, nyoe payah tapareksa lé. Islam agama nyang beutôi, tanyoe lah nyang salah. Pakon jeuet keu salah geutanyoe? Kareuna geutanyoe dipeurbudak lé nafsu, kareuna geutanyoe dipeurbudak lé syaitan, kareuna geutanyoe dipeurbudak oleh dunia. Siang dan malam kita melupakan akhirat, padahal kita paham tiep malam selama buleuen Ramadhan, barô sibuleuen Teungku berselang, kenapa kita begitu cepat melupakan segala amanah yang telah sekian malam geutanyoe dengar, peue teuma nyang ka lheueh geubaca dalam Al-Qur'an. Bak surat Sabbihisma rabbikal a'la, alladzi khalaqa fasawwa, walladzi qaddara fahada, walladzi akhrajal mar'a. Artinya, watée ka taseumayang witir, nyan ayat nyan nyang geubaca. Di antara kalimat nyang teubaca, ayat nyang na bak surat Al-A'la, peue teuma neupeugah lé Allah Taala, "Bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa." Ureuëng kafé, ureuëng munafék, ureuëng musyrik, mereka lebih percaya dengan kehidupan dunia. Akhirat seolah-olah tidak nyata. Geutanyoe watée tadeungoe bah akhirat nyoe-nyoe kon, donya adalah sesuatu yang pasti bagi geutanyoe. Padahai Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Dunia adalah tipuan. Orang-orang yang tertipu dengan dunia, manusia-manusia yang dikelabui kehidupannya oleh dunia, kita yang sudah terlena dengan kehidupan dunia, kita yang sudah ridha menghancurkan akhirat demi kemewahan dunia, demi kemuliaan dunia, kita berani menjual agama. Demi fasilitas yang na dalam dunia, kita berani mengorbankan akhirat. Padahai Allah Taala neupeugah, "Bal tu'sirunal hayatad dunya." Orang kafir, orang munafik, mereka lebih memilih dunia dibandingkan dengan akhirat. Padahal akhirat, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Allah yang sampaikan. Allah yang tukang peugah bak geutanyoe, akhirat lebih baik daripada dunia. Akhirat leubeh gét daripada asoe donya. Andai kata donya nyoe méuh, akhirat nyan perak, wajéb tacok perak, takeubah méuh. Pakon geuyue cok perak geuyue keubah méuh? Kullu nafsin zaikatul maut. Semuanya akan binasa, mandum akan maté. Kullu syai'in halikun illa wajhah. tidak ada yang tertinggal dalam dunia ini. Kalau dunia sudah sampai pada batas jadinya, meunyoe ka trok kiamat, donya nyoe akan geureuloh lé Allah, nyang tinggai nyang geukeubah lé Allah. Peue nyang geukeubah lé Allah? Akhiratlah nyang tinggai. Peue teuma nyang tinggai bak akhirat? Syurga, neuraka, nikmat, azab, segala janji-janji Allah akan tetap pada janjinya Allah. Ci neutanyong syedara meutuwah, mak meutuwah, ayah meutuwah, teukeudi meunyoe maté tanyoe malam nyoe, ék tarumpok geutanyoe bak saboh peurintah Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wahai orang-orang yang beriman, kata Allah, "Aku perintahkan kalian semuanya, takutilah kepada Allah dengan sebenar-benar menghadirkan rasa takut. Takut kepada Allah, di situlah letak kebenaran yang sebenarnya." Ya keu Allah, di sinan kheueh dasar kemuliaan yang neuberikan lé Allah Taala kepada hamba. Allah berpesan bak geutanyoe, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Hai manusia nyang udeb dalam donya, lôn amanah bak kah, lôn peugah bak gata-gata mandum, lôn peuingat gata, hai manusia, "Fazkur, fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin." Selalu ingat dan ingatlah, berikan peringatan kepada orang-orang yang beriman. Sesungguhnya peringatan nyan akan bermanfaat. Allah neupeusan bak geutanyoe, hareuem maté keucuali beumaté dalam Islam. Bék ilée maté tawoe bak Allah. Bék ilée tajak seutôt ureuëng u lampôh jeurat. Bék ilée taéh dalam liang lahat. Meunyoe geutanyoe gohlom tapastikan droe maté dalam Islam. Peue teuma makna maté dalam Islam? Maté geutanyoe tamé keuseulamatan. Ék maté teuma dalam Islam. Kiban makna maté dalam Islam? Kiban tajak beumeunan tamaté, syedara meutuwah. Tanyoe tajak dalam dunia nyoe, kita tidak membawa dosa. "Kullu mauludin alal fitratil Islam," kata Rasulullah. Orang yang dilahirkan ke dunia, semuanya dalam keadaan suci, tidak pernah mendapati dosa. Aneuëk geutanyoe nyang ban lahé, sama lagée geutanyoe siat lahé teubrôh jih. Inong agam watée ban lahé lam donya hana dosa, tetapi karena pengaruh lingkungan, karena pengaruh kehidupan, karena pengaruh macam-macam, karena hana beutôi didikan mak, hana beutôi didikan yah, akhirnya makin hari kita makin lama dalam dosa. Dosa baroe gohlom tataubat, bunoe beungoh ka tapeubuet dosa lom. Bahkan na di antara geutanyoe ramé-ramé nyoe, na di antara geutanyoe nyang muda-muda, kadang nyang tuha pih lagée nyan cit, gohlom lheueh taseumayang luho. Luho bunoe gohlom taseumayang, deungon harapan eunteuk akan takada. Asa sak nyoe seupôt gohlom taseumayang, deungon alasan siat treuk akan takada. Meugreb sak nyoe juga gohlom taseumayang, deungon alasan siat treuk akan takada. Kenapa begitu berani geutanyoe menjaminkan diri geutanyoe na udeb teungku siat treuk? Padahai Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Siapa yang lari dengan kematian, itu cuman ilusi yang tidak pernah menjadi kenyataan. Mandum ureuëng keupingin bék maté ilée deungon alasan keupingin bertobat. Meunyoe tatanyong bak geutanyoe maséng-maséng, na galak ni droen maté malam nyoe, na yo neukeu maté, mandum jaweueb peue han yo teuka maté. Yang perlu dipertanyakan, kenapa kita takut dengan kematian? Padahal kematian adalah awal daripada kehidupan yang sebenarnya. Kematian adalah bukan kematian itu hal yang telah berakhir dalam udeb geutanyoe. Ketahuilah, al-mautun huwa awal hayyun abada. Maté adalah kehidupan yang baru dimulai, kehidupan yang sebenar-benarnya. Alam barzakh adalah saboh teumpat nyang geupeunan lé Allah bagi ureuëng nyang ka gadôh nyawöng. Nyawöng nyang ka gadôh dalam badan, ureuëng nyan hanjeuet tinggai di alam dunia. Allah Taala geupeurintahkan, "Siapa yang telah Aku cabut nyawanya, maka kalian akan Aku pindahkan dalam alam barzakh." Sama cit lagée geutanyoe beurojéh óh mantong-mantong na dalam rahim mak. Watée tanyoe mantong dalam rahim, geukheun deungon janin ataupun bayi. Deungon keuheundak Allah, deungon kudrah iradah Allah, akhirnya geutanyoe hadir keu dunia. Kiban hi alam barzakh, persis seperti alam rahim. Dalam alam rahim, tanyoe manusia, walaupun tanyoe mantong manyak, Meulalui taloe ôn pusat, taloe pusat. Meulalui taloe pusat nyan kheueh Allah neupeutamong makanan. Darah mak nyang na dalam badan mak geusuplai lé Allah. Makanan dan minuman nyang geupajoh lé mak beurubah meunjadi darah. Nyan rot nan geuculok lé Allah. Rot taloe pusat, itamonglah makanan nyang beurupa darah. Nyang geupajoh lé mak teubu, nyang geujieb lé mak tanyoe ié, tapi nyang tapajoh lé geutanyoe di alam rahim adalah darah. Di dalam alam kuburan, kita juga butuh makanan. Putra makanan geutanyoe di alam barzakh adalah doa-doa aneuk. Artinya hadiah pahala dari aneuk, na seudeukah dari aneuk, na ibadat dari aneuk, dan na amalan-amalan keubajikan droe nyang laén nyang peureunah tapeubuet óh watée udeb, nyan kheueh nyan beukal geutanyoe di alam barzakh. Syedara meutuwah, ureuëng nyang ka meuninggai leubeh lama udeb di alam barzakh dibandingkan deungon udeb dalam dunia. Teutapi lé geutanyoe bak tamita donya tameumaté-maté. Seudangkan untuk maté, nyang maté nyan jeuet keu udeb sabe-sabe, hana peureunah taseumiki lé geutanyoe seulaku manusia. Waras geutanyoe pun hana waras. Na akal geutanyoe pun hana akal. Hanya barô trok dalam alam barzakh, gohlom tajak keudeh bak uroe kiamat, gohlom tatreun geutanyoe dalam mahkamah Allah, di hadapan geutanyoe na mizan, di hadapan geutanyoe na hisab. Kita orang beriman wajib beriman kepada hari kiamat. Beriman dengan hari kiamat bukan sekedar pengakuan beriman kepada kiamat. Geutanyoe payah tameuiman deungon putra nyang na bak uroe kiamat. Putra nyang na bak uroe kiamat, na syafaat Nabi Muhammad, na mizan teumpat geutimang amai, na hisab, artinya tuka tamah antara ureuëng-ureuëng nyang beusalah sesama hamba Allah nyang na dalam dunia. Geupareksa mandum lé Allah. Na tutoe siratal mustaqim, geutanyoe wajéb beujalan di ateueh tutoe, di ateueh lidah apui nuraka. Tutoe siratal mustaqim neubeuntangkan di ateueh lidah neuraka Jahannam. Geutanyoe akan talingkeue tutoe siratal mustaqim, meusoe-soe nyang lewat. "Faman zuhziha 'anin nar," kata Allah, "wa udkhilal jannah faqad faz." Siapa yang bebas berjalan di atas titian siratal mustaqim, siapa yang bebas daripada neraka, dia bahagia dengan masuk syurga, faqad faz, orang itulah yang sukses yang sebenarnya. Cuman ék seulamat geutanyoe ateueh tutoe nyan, seulamat ngon hana seulamat, Allah Taala memberi jawaban, "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Manusia yang tertipu dengan dunia, manusia yang dipeusibok lé harta dunia, manusia yang dipeusibok lé nafsu, nafsu serakah nyang tanyoe miliki uroe nyoe, sehingga kita lupa dengan janji Allah. Allah neupeugah, barô maté, barô seulamat kah, barô maté geutanyoe dalam Islam, barô Allah Taala geuizinkan geutanyoe maté dalam Islam. Watée tamaté beulagée talahé, Teungku meutuwah. Kiban talahé, hana tamé desya. Até maté pakiban, jangan bawa pulang desya. Mana geutanyoe hana desya? Mandum Teungku na desya teuh. Desya ngon mak teuh. Desya ngon lakoe. Lé lakoe desya ngon peurumoh. Desya ngon aneuk. Desya murit ngon gurée. Desya gurée deungon murit. Artinya na keuzaliman-keuzaliman. Desya sesama manusia. Lidah geutanyoe disakiti peurasaan gob. Buet geutanyoe meuilanya gob. Allah Taala ka lheueh neupeugah, seulama geutanyoe mantong na desya dalam badan, adak beurangkaban tapeugah ayat Al-Qur'an, hana ilôb Teungku lam ulée geutanyoe. Paleng-paleng itamong én punyueng, tapi han trok dalam até. Meunyoe taneuk peugah naseuhat, tieb uroe Jumat na naseuhat di masjid. Khatib geupeugah Jumat, malam nyoe geutanyoe tabeuet, tapeugah bab akhirat, tapeugah bab keumatian. Banyak ayat Al-Qur'an nyang geutanyoe ambil sebagai dalil. Ék yakin droeneuh di ateueh peue nyang tapeugah nyoe? Lidah droeneuh ipeugah yakin, até droeneuh silapeh dianggok. Teutapi geutanyoe watée taneuk jok hak iman, watée taneuk jok hak Islam, meutheun teuh cara meutuwah. Nan tukon pakon meutheun? Allah ka lheueh neupeugah dalam Al-Qur'an, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin." Sebenarnya Al-Qur'an itu adalah obat yang penuh dengan ketenangan. Al-Qur'an merupakan lambang kebahagiaan bagi mereka-mereka yang benar-benar beriman. Meunyoe tanyoe tapeugah droe meuiman, tapi buet geutanyoe tateuntang peurintah Tuhan, beurati bak geutanyoe mantong na alamat neuraka nyang ka lheueh geupeugét lé Allah. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Neuraka wailun akan geupeugét lé, neuraka wailun nyang ka lheueh geupeugét lé Allah. Untuk siapa wailun itu Allah Taala ciptakan? Bagi manusia yang beriman, cuman dia tidak mau menjalankan perintah Allah. Nyan keuh nyan alasan geutanyoe han ilop ayat Quran sajan teuh. Macam modern geubi naseuhat lé gurée. Baik murid-murid nyang mantong na dalam dayah, di aneuk tanyoe teungoh jak beuet, ka ipeugét masalah jak woe u gampông. Ayat ibaca tieb uroe, gurée geupeuingat jih tieb uroe. Itanyoe na tajak beuet uroe-uroe malam, ayat Al-Quran tersampaikan. Tapi sampai deungon minét nyoe, geutanyoe gohlom bisa meurubah keuadaan. Ileumé bertambah, perbuatan tidak berubah. Ileumé geutanyoe bertambah, akidah, keuyakinan geutanyoe mantong lagée hana tajak beuet. Pakon kek sampai keujadian lagée nyan? Allah memberi jawaban, "Wala yazidudz dzalimina illa khasara." Ayat apapun yang ada dalam Al-Quran, yang disampaikan oleh orang-orang yang berani, yang mau menyampaikan kepada orang-orang yang ada dalam lingkaran kehidupannya, adakah ayat itu berlaku? Adakah Al-Quran itu berlaku dalam kehidupan geutanyoe? Soe geutanyoe, Teungku? Meunyoe tanyoe ureuëng beriman, peue nyang geupeugah dalam Al-Quran hana bantahan. Jangankan tabantah deungon perbuatan, até geutanyoe hana beurani meulawan. Tapi tidak, kejadian itu bagi orang yang zalim. "Wala yazidudz dzalimina illa khasara." Bagi ureuëng nyang zalim, dia tidak pernah berfaedah Al-Quran yang terbaca. Andai kata tabaca ayat bak ureuëng nyang ka le that desya, soe lé ureuëng zalim nyan? Ureuëng zalim adalah ureuëng nyang geutem peubuet desya seucara sengaja. Ka tateupeue nyan salah, adak salah itanyoe tapeubuet. Ka tateupeue nyan itanyoe hanjeuet, adak hanjeuet teutap tapeubuet. Ka tateupeue nyan ata gob, adak ata gob tanyoe teutap tacok. Ka tateupeue nyan geutham lé Allah, adak geutham tanyoe teutap akan talingkeue putra nyang geutham lé Allah. Deungon alasan singoh akan tatobat. Orang yang berani mengatakan, "Hari ini saya berbuat dosa, besok saya akan bertobat," itu pertanda alamat mati orang itu dalam keadaan su'ul khatimah. Meunyoe ka tajeuet peugah singoh kutobat, pakon beurani tajeuet peugah singoh tobat, kadang malam nyoe tanyoe meuninggai. Itulah kekuatan syaitan yang telah menjebak manusia dalam dosa. Ureuëng zalim, ureuëng nyang tem peubuet desya. Geuteupeue nyan desya, adak desya pih geupeubuet. Geusengaja-sengaja peubuet desya. Mupat hanjeuet, adak hanjeuet pih tamupat. Alasan na alasan droe teuh. Iri, dengki macam lah. Nyan teungku desya mandum nyang hana abéh tato saboh-saboh. Meunyoe geutanyoe gohlom tatobat bak desya nyan, adak 13 malam treuk tapeugét dakwah, teutap tanyoe teungku lagée-lagée thot teuh. Adak 10 malam treuk tapeuduek dakwah, tieb malam tapeuduek tabligh lagée malam nyoe. Malam nyoe neujak ngieng lom, malam singoh neungieng gurée laén, malam singoh neuhadirkan ureuëng laén lom. Sabe-sabe dalam dakwah, tapi itu tidak berlaku. Apapun peringatan, walaupun Nabi ka lheueh neupeugah, orang paling jenius dalam dunia ini adalah mereka yang paling banyak ingat mati dengan akhirat. Soe ureuëng paling carông dalam dunia nyoe? Ureuëng nyang paling le geuingat teuntang keumatian. Ureuëng nyang paling le geuingat teuntang akhirat. Meunyoe tanyoe teuingat keu maté, han tajeuet syedara meutuwah mupaki ngon syedara. Pakon? Desya raya that. Meunyoe tanyoe taingat keu maté, han tajeuet mupaki deungon huköm Allah Taala. Meunyoe tanyoe taingat keu akhirat, han tajeuet syedara meutuwah tajak peugét alamat sehingga geutanyoe dalam neuraka. Maka oleh karena nyan, sigohlom teurlambat, beurtobatlah. Kiban cara ngat maté dalam Islam, beumaté bék na desya. Man kiban cara beumaté bék na desya, perbanyakkan istighfar. Ngat mudah, meunyoe droen peureulée beumaté dalam Islam, bék maté dalam desya, bék maté dalam keuadaan su'ul khatimah. Pergunakan waktu nyang ada untuk neumita iéleumé agama. Lagée malam nyoe ramé neujak beuet, adak beuet lam gampông ramé-ramé sineujak. Nyoe malam nyoe meusepat beuet di gampông nyoe, nyan mandum jiran-jiran gampông jak beuet. Malam singoh beuet di gampông laén, dang-dang teungoh tabeudah tak beuet u gampông laén. Bék gadôh tapeugah lé geutanyoe, "Ilôn na beuet di gampông droe ku." Meunyoe tanyoe tajeuet kheun lôn na beuet di gampông droe ku, nyan beureuti adak tajak beuet geutanyoe gohlom jeuet teuh. Sabab ureuëng nyang ka meuri jeuet, gobnyan han geupiôh bak jak beuet. Soe peugah? Nabi nyang peugah. Peue teuma neupeugah lé Nabi, "Iza aradallahu bi abdin khairan, fabasaruhu ala uyubin nafsi." Kalau Allah telah memastikan hamba nyang na dalam dunia sebagai asoe syeuruga, maka Allah akan geubri keukuatan keupada hamba nyang ka geupeupasti jeuet keu asoe syeuruga. Hamba nyan udeb dalam keuadaan seulalu meulihat keukurangan pribadi, tidak beurani meunilai keusalahan orang laén. Lagée nyan teungku ureuëng óh watée ka meuri gét iman. Syedara-syedara meutuwah, mak-mak ulôn tuan banmandum, ureuëng nyang ka meuninggai nyang ka geuwoe bak Allah, neuci ingat-ingat cupo meutuwah, nyang leubeh turi mak droe-droeneuh, nyang turi ayah droe-droeneuh, nyang turi keuluwarga droe-droeneuh, kareuna lôn jiôh ngon droeneuh. Kita bisa melihat dengan logika kehidupan yang telah dijalani oleh keluarga, keluarga geutanyoe. Tanyoe tatudub dubna le ibadat mak teuh. Tanyoe tatudub dubna gét ibadat yah teuh, kareuna ayah dan mak seulalu sajan geutanyoe. Dubna le tinggai seumayang ma bak geumita nafakah keupada aneuëk. Dubna le desya ayah bak geumeususah payah geumita nafakah keupada aneuëk. Mak tanyoe, yah tanyoe geuwoe bak Allah dalam keuadaan geuhnyan terutang dengan Allah, terkadang-kadang terutang dengan manusia. Soe peuglah utang mak tanyoe? Soe peuglah utang yah tanyoe? Seudangkan nyang ureuëng nyan mita geukeubah keu geutanyoe. Hék geugeumita péng geupeugét rumoh, rumoh nyan tinggai keu aneuëk, tinggai keu keuluwarga geuh, seudangkan geuhnyan geujak éh dalam alam barzakh. Lampôh jeurat adalah lampôh umum. Ija gapan nyang na bak geuhnyan hana yum dum bajée meuhai geutanyoe uroe nyoe. Semahal apapun pakaianmu di dunia, tetap yang paling berharga adalah pakaian yang menutupi hari telanjangmu yang sebenarnya. Tanyoe gadôh bloe-bloe bajée meuhai. Ija gapan 100 ribée teungku, 3 ôn nijok ija gapan 100 ribée. Itanyoe bajée meujuta, tapi nyang kubé buet ija gapan tanyoe cuma 100 ribée. Tapeugah lé geutanyoe, meunyoe ureuëng lagée tapeugah bunoe, ureuëng le desya. Meunyoe ureuëng nyang geuhnyan hana geutaubat, hana geusayang lé Allah, naudzubillah bék roh geutanyoe. Kan sama sipakaian até maté teumandum. Iteungku nyan ka ija gapan nyan cit, soe teuma peugah kon ija gapan nyan. Nyang taneuk peugah, pakon geutanyoe hana peureunah tamita péng nyang cukup haleue, tajak bloe ija gapan droe teuh. Keupeue tajak preh ija gapan tanyoe ibloe gob? Meunyoe memang tanyoe ureuëng beriman, tayakin na keumatian, tanyoe leubeh tayakin na maté deungon udeb dalam dunia, beuleubeh yakin keu akhirat dibandingkan deungon dunia. Nyang peureulée tateumanyong, até maté teuh na seulamat iman. Kiban cara ngat seulamat iman? Lakukan semua perintah Allah nyang na dalam Islam. Kiban cara ngat ék talakukan perintah Allah nyang na dalam Islam? Pertahankan diri geutanyoe bak tamita iéleumé agama. Trok dalam alam barzakh kiban hi teuh. Watée geuteumanyong lé malaikat ék jeuet tajaweueb, "Man rabbuka, man nabiyuka," dan lain sebagainya. Nyan tergantung keubaikan geutanyoe uroe nyoe. Meunyoe geutanyong, "Man rabbuka?" Meunyoe tanyoe ureuëng hana peusyirik Allah, meunyoe tanyoe ureuëng hana lawan Allah, tanyoe gét iman, tajaga peurintah Allah, insya Allah tateuoh jaweueb. Meunyoe tanyoe beutôi nyoe umat Nabi Muhammad, na tameuseulaweuet uroe-uroe ngon malam, hana tapeureunah tapeuweueh até Nabi Muhammad, hana takhianat di ateueh Nabi Muhammad, tateuoh jaweueb Nabi Muhammad nyan Nabi lôn. Watée geutanyong, "Ma imamuka?" Nyang teuh imum gata? Meunyoe tanyoe na tamat Al-Qur'an uroe ngon malam, na tabaca Qur'an, taamalkan peurintah Al-Qur'an, kalam Allah Taala nyang ka lheueh geukeubah keupada geutanyoe, insya Allah kita akan bisa menjawab. Nyan teungku barô én alam barzakh, tapi paki teungoh uroe kiamat. Itanyoe bék tuwoe teuh, alamat tanyoe ka lam donya, alamat kita sebenarnya adalah singoh alam akhirat. "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Kamu diciptakan di dunia. Dunia ini diciptakan untuk kamu, sedangkan kamu Allah Taala ciptakan untuk akhirat. Nyang jak keudeh bak persidangan Allah, nyang berhadapan syurga ngon neuraka adalah geutanyoe manusia. Sedangkan kaméng, binatang, dan lain sebagainya, mereka tidak berhadapan dengan neraka Allah. Mereka hana berhadapan dengan syurganya Allah. Nyang berhadapan syurga ngon neuraka, nyoe keuh geutanyoe manusia teungku. Kiban hi udeb tanyoe teungoh uroe kiamat? Ci tateumanyong lé geutanyoe malam nyoe, adakah geutanyoe asoe syurga ataupun geutanyoe asoe neuraka? Kalau kita memilih syurga, pilihlah jalan yang menyampaikan geutanyoe dalam syurga. Kiban jalan trok dalam syurga? Nabi neupeugah, "Wa tariqu ilal jannah al-ilmu." Jalan menuju dalam syurga adalah ilmu agama. "Wa tariqu ilan nar, wa tariqu ilan nar al-jahlu." Jalan menuju dalam neraka adalah kebodohan yang nyata yang dipelaku lé manusia dalam dunia. Tanyoe han tatem jak beuet, aneuk teuh han tatem jok bak beuet, bak majlis taklim pih han tajak. Meunyoe tapeutheun droe bak bangai, insya Allah Nabi nyang peugah gata jeuet keu asoe nuraka. Na yo di tanyoe haba lagée meunoe, nyan teugantung até geutanyoe. Meunyoe tanyoe ahli desya, meunyoe geutanyoe ureuëng nyang ka mangat deungon desya, beurangkapeue tapeugah teungku hana, beurangkapeue beurita tapeugah, teutap hana meunyum bak jiwa geutanyoe. Wala yazidudz zalimina illa khasara. Maka saya berhimbau, lôn pakat, teubiet syedara meutuwah daripada kegelapan. Faman taba min ba'di zulmih, siapa yang keluar daripada kegelapan, wa aslaha, selanjutnya berbuat kebajikan, teuh teubiet daripada kegelapan, teubiet daripada desya. Desya terbesar adalah desya tidak belajar ilmu agama. Al-jahlu ra'sul khabisah, dasar kebodohan dimulai oleh kejahatan. Meunyoe tanyoe ka tatem taubat, bak bangai tatem jak beuet, insya Allah, Allah akan geupeumudah urusan geutanyoe untuk tatamong dalam syeuruga. Seumoga nyang tapeugah nyoe bék lalée-lalée that teungku deungon dunia nyoe. Ka lheueh geujak mak tanyoe dalam dunia leubeh awai, nek-nek tanyoe leubeh aman bak geujak lam donya. Leubeh mangat ureuëng nyan meuudeb daripada udeb geutanyoe. Meunyoe jameun-jameun teungku hana péng-péng riba nyan dalam gampông, teutapi ureuëng nyan juga hana leupas daripada desya. Apalagi geutanyoe manusia nyang udeb bak jameun fitnah lagée nyoe. Maka jagalah diri geutanyoe deungon iman. Perkuatkan iman, benarkan kehidupan geutanyoe dalam Islam dengan cara terus tamita ilmu agama. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumlah seudeukah céléng peurtama 1.285.000 rupiah. Céléng keudua 1.444.000 rupiah. Soe le?